Hithāda hāngmikei. Khare sāda ithumli chikāmida khalei UTC College hiwui families bing, kala hili pamda khaleibing chiwui vang Varivarali ningshimida, ithum athumwui vangla sokhami atam ngasākhavai, kala hithāda kazatna mungda khalei atam hili, athum khangachee maleila, kha ithumli ngasomida lei kajipa chi shānkhuilaga Varivarali tekmateikhavai ithum UTC College hiwui vangla, families bingwui vangla seihā sāmisei kaji chi khare point sāda hāngkhangaina. Kakhaneli ishiwui half yearly business hi rārāda lei. Coming Saturday li langzin sāhaira. Chieina ithum chiwui vang Varivarali, Varivarawui pangshap, Varivarawui sokhami, Varivarawui thānkhami chiwui lungli tacham taram eina machuksangda phākhamei chi sāshokkhavai ithum chiwui vangla seihā sāsei. Chili ngasoda aja hi ishiwui audit la leida lei, chiwui vangla ithum Varivarali seihā kasāli pangshap pokhuida seihā sārumsei kaji chila hāngkhangaina. Kakathuma point sāda ithum hi shimkhur, ithumwui church member, ithumwui ngasotnaobing kaikha rākhara haptawuili next lila da schedule sāhaida lei travelling wui vang, ramshong ungkhavai vang, chieina athumwui vangla Varivarawui khamong sokhami chiwui lungli khikha haokida tacham taram kahaiwui lungli shongzat chi khamahaiya shongzat ngasākhavai ithum athumwui vangla seihā sāli phaningungmisei kaji chila hāngkhangaina. Achonthang hiwui eina ungkahaibing, ara subdivision khangatei apam ichichāwui division athishurda quarantine center li pamda lei. Athum chilila Varivarawui ngasokhami chi tāshungmida, kala ithum avāramli ithumwui khararnao leishiya avāva pamser haokida kazat hiwui kulashi kapai chiya kathākhala jiakha, mar kapai chiya kathākhala jiakha, khararnaobingli kala naoshinaobingli marmeida khaleina. Chieina Varivarawui thangkhamei chi quarantine center li pamda khaleibinglila mida ngasharlāk eina pamda athumwui ningli hi ina sārana kaji theikhuishapkhavai ithum seihā sālila phaningungmisei kaji chila hāngkhangaina. Ithum akhon shokta masāmara. Kha ina ithumwui vang seihā sāra, kala ithum saikorana wuklungli seihā sāmilu kajipa chi hāngkhangaina. Ithum seihā sāsei. O Varivara, ithumli kasema, nawui ming tekmateimei-chingranu. Nawui ming reimei-chingranu. Kala okathuili khalei saikora china na hi kasā Akhava Varivarana. Okathui apuk apaka kasema Proho china da shānkakhui atam ngasāngasakmilu. Aja ngathor Tangkhul Baptist Church Bangalore la Varivara nawui ming singlaga, nawui ming zailaga, okathui mimaona khangayao atam hili, kala ithumwui shitkasangla khangachee china yuikashap, kala yuipailāk kahai atam hili, nali rāda nawui pangshap poda lei. Rimeikapta aja ngathor ithumna ithumwui khorumshim chikāmida khalei UTC College wui vang seihā sāda lei. Varivara, UTC College hili nana somihaokida ithumli nawui sokhami chi apong ngatei ngatāda, shimkhur kachivali, shimkhur khangatei saikoralila kala mibing saikorali ngalonda khalei theilaga ningshilāka. Nawui lukhamashan leikashi chi thānmida khaleiya ojā ngarābingwui tungli tāshungmilu. Thangmet sangmida mashungrik kahai kala nawui leikashi chi vāshungmeiluishitta ngalon khavai somilu da seihā sāda lei. Athumwui shimkhur kachivali, athumwui naongarāli, katam kashili, ot apong anang saikorali nawui lukhamashan chi tāshungmilu da seihā kasāna. Kala chili ngasoda hili tamda khalei naongarā tarākha leiya. Worshipli vālaga matamrar sāli jilala online li sālaga apong ngatei ngatāda nana mikumoli mida khalei thangmet chi shichinlaga akap akaiwui lunglila tamda lei. Tamkakhui shukakhui hi eina nali masot chigatvai chingranu da college wui vang, Varivarāwui ngākkhami, Varivarāwui leikashi chi tāshungmiluishitlu da seihā kasāna. Leishiya ithumwui ngasotnao kaikha shim unghaira. Varivarā aruila langzin sākahai shongza zatkida tickets book sākahai tarākha leida lei. Athum saikorali nawui sokhami tāshungmida khamahaiya shongzat, kala athumna rinda machuksanglaga nali seihā sāda ngarānsang kahai chi tacham taram kahai lungli ungkashung kala sokhamiya shongzat ngasākhavai nawui ngākkhami, nawui thānkhami chi athumwui tungli leimiluishitlu da seihā sāda lei. Kala chili ngasoda izar ngarā, ikato ngarā horan, kaikhana ramvak apam apamwui athishurda quarantine center li pamda lei. Athumli nawui lukhamashan, nawui sokhami chi tāshungmilāklu da seihā sāda lei. Varivarā athumli, athumwui sāran chi, athumna ngākran chi, discipline leilāk eina ngākda sāda, mimao kazat kazat atam hili, hi iwui responsibilities na, hi ina sāranna kaji theikhuilaga, mayonshapda, kala pamshapda, kazat hi ima ramli rāzanghai sālala, ithum saikorali ngākkhami chiwui lungli ngararshap khavai, kala khangachee pān china maningla leikashipa, kala kachihān chi nawuili hailaga khokkha sāda ithum ngararrumda yuikhuiga. Khiwuivang khalajila Proho Jishu Khrista nala aruila ithumwui mangāli nana thānda khaleina. Chiwuivang ithumli pangshapla thangmetla sangmilu da seihā sāda khaleina. Varivarā aja church wui audit la leida lei. Nawui Manglā Katharana rāthānmida tacham taram kahai lungli ngarānsangda, rākhara Saturday ithumna assembly, half yearly assembly langzin sākahai chi phākhameiwui lungli machuksangda church hila shimkhurbingwui vang sokhamiya atam, manglāwui kashakazā thangkachida khuizā thotchir eina mizāda khalei church avāva ngasākhavai ithumwui business la, kala assembly la horsangda lei. Nawui sokhamiwui lungli tacham taram eina nana ngarānmi kahai chiwui lungli shokngasakmilu da aja ngathor Proho Jishu Khrista nawui ming singlaga, ithumna apong khani kathum vaoshokda seihā sākhavai, sākahai hi nawui ming tekmateikhavai ithumli somirolu da saikora hi Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ithum saikorana Varewui kharinga tui pāngarumsa. Matthew kapi kasang 11 tuizā 25 eina thuilaga 30 eina tangda. Matthew chapter 11, verse 25 to 30. Atam chili Jishuna phongshoka, Avā kazing eina ngaleiwui Proho, ina nali ningshi, khiwuivang khala kaja, nana otbing hi kathema eina thangkhameibingwui eina nathummihailaga, matheithangkhameibingli chitheimiya. Ma, Avā, hi nana shokngasak khangaiya kaphaningna, ishāvāna ili ot saikora horsangmihaira. Avāva maningla anaomayarali khipānakha matheimana. Kala anaomayarana, kala ana theingasakngaida kapangkakhuiyabing maningla khipānakha Avāvali matheimana. Kakhanang kala ot kharit kaphungbing saikora, iwuili rālu, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. Iwui kashai hi eina phunglu, kala iwui eina shākhuilu. Kaja iya malung khanima tākui kahaiyana, chieina nathumna ngasāmkakhui samphangra. Kaja iwui kashaiva phungpailāka, kala iwui otphun ngavenglāka. Amen. Ngathorwui paokaphā hi makhuirā chaoranglaga, tang leader sākida leida khalei Kothanurwui Pakmiwanna sāmira chieina awui vang ungkasā sāsa. Pakmiwanna nawui phalei pam eina thāda ngakarthuimilu. Chili thāda nganingmilu. Ina ungkasā sāke. Varivarā nawui lukhamashan leikashina ithumwui pangshapna. Kala thangkhamei kaji hiya nawui sokhamina. Arui atam tharan Pakmiwanwui vang seihā kasāna. Kothanur tangli, tang leader sālaga, chili leida khaleibingli, ngakuida leida khaleili, nawui lukhamashan leikashida shungmida, thangkhamei worsangmida, ana tang leader sāda leilaga eina tangda, yarui saikorana nawui khamathā, kala na khipākhala kaji chi mathāmeida mashungmeida theikhui kashapa atam ngasāngasakmilu. Kala awui mirinla, awui shimkhurla nana somilāklu da, reikhamataiya Jishu Khrista nawui mingli seihā kasāna. Amen. Johnny share pammilu. Church kharāla rava, ningai mathāsa jilala, ningai mamathārarla pamser kahai thaira hi. Kahānglāklu jiakha lockdown kasā hina phasā lam thāmiserra. Achak lam thāmiser kahai sāna. Ara khamor phukhamserlaga mikmang theiva achakva mathāser kahaina hi. Chieina ningai mathāki kaji atam atamna. Khokharum hina, hithāda church li rālaga, rākhokharum hina, chungkhameiwui vang, kala Varivarāli phākhangaibingwui vang, yang pangshap ngarumsangkhami ngasāhaokida, Sunday li makhorum chaopaisai chilala, Saturday hina phāmeikap kaji atam ngasāsālapaida, deacon bingna machuklaga Saturday hi ngasākahai kasāna. Hili nathumna katomngai rireo eina rāzangda khalei saikorali, Varivarāwui lukhamashan leikashi chi tāshungmiranu. Iwui matuikhangai hi Matthew wui akhum 11, tuizā 25 eina 30 eina tangda chi matuika kajina. Mataimeithuida 28 li, ili rālu, iwuili rālu, kachota kala otphun kharit kaphungbing saikora, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. Mikumo ithum hi morei phungsera kaji hi mayāchaoki kajina. Chithāhaokida na iwui kharing kharak hili ringphālāk eina ringda lei jisai chilala, ningyānglāk eina ringda lei jisai chilala, iwui mirin, iwui shimkhur hi kashunglāk eina ringda lei kaji hi mahāngkharar kala mahāngkashap atamna. Khiwuivang khala jiakha ithum hi morei kaphung ngasāhaokida. Chithāhaokida na iwuili kashunglāk eina peichaodala masangmimakho. Chieina mirin hili nana ringkaphā kathei thāda, kachot kathei kaji hila mikumo ithum hili leipapam kahaina. Ringrākida mirin leida khalei hili kachotla samphang phalungra, ringphāla samphang phalungra. Khiwuivang khala jiakha na ila morei kaphung ngasāhaokida, nawuili kashungchaoda, peichaoda maleilākmana. Kachot atam tharan phāmeikap kajiya, khina phāmeira khala jiakha, iva chotnaiakha, thāda iwui ningkachot khalei atam tharan, ipreivali, ishāchonli, ishāmeili, ishāvali khararchan sālaga, seihā sākhangarum china ning ngavengmeikhara. Ithum ningkachot atam tharan, kachichā khalatta phungkapam hi khamathā mashokmana. Phāmeikap kaja, chotmeikap kaja atam tharan, nawui kachot chi namangna maphungla, wuklung khalā kashok, mili khararchan kasā kaji hi khamathā akhana. Bible wui khararchan yangsa. Saulna, awunga Saulna ningkachot atam tharan, Davidli holaga, Davidna tingteila khangareo atam tharan, Davidli ning ringkaphā chingri kahai kaji chi, chili samphang ngasakte. Saul mangna masamphangrarmade. Davidwui khangachon atam tharan, ali ning chingri kahai kaji chi samphang ngasake. Kakhaneli, Estherwui lairik eina pākhayang atam tharan, Hamanna Jihudinaobingli mayangngaimade. Kala Mordecailila mayangngailākmane. Kala Mordecaiwui position eina Hamanwui position khayang atam tharan, Haman pa hi awungali ngashitlaga chuimeikharda pamda khaleina da. Chieina Hamanna Jihudinao saikorali shimānkhavai ana hotnade. Kala khangarānla khangarān papame. Chieina Mordecaina chotnaokida, ning chotnaokida, kachon serkhailaga, bora ngavailaga, hotlā teilaga, ana ngakaowo. Chithākhamei eina Jihudinaobingla chungkhameila awui thāda sāpapame. Ning chotnakahai atam tharan, amangna maphungla, Varivarali seihā sāmamānlaga apongla phāpapame. Ana awungva Estherli khararchan kasā atam tharan, seihā sāngarumlaga, ngarar khangarum atam tharan, Hamanwui kaphaning chi, ngakhai khangai eina phalatmihailaga, Jihudinaobing saikorawui mirin chi kankhami samphang ngasake. Ning kachot atam tharan, ichichā khalattana phungki kaji hi khamathā mashokmana. Khiwuivang khala jiakha, ithumbing hi morei kaphunga ngasāhaokida, na iwuili peichaoda, thangkhamei ranu, mashun ranu, peichaoda semmi kahai kaji hi maleimana. City li kapam atam tharan, ning kachot hi apong ngatei ngateida samphangrok phalungra. Chiwuivang eina ishiwui welfare leida khalei, longnao leida khalei, church leida khalei, fellowship leida khalei, Catholic wui leida khalei hi, hiwuivang khaleila apong akhana. Ithumwui kharing kharak hila reisangmei khavai, kala nawui ning kachot atam tharan khangkhuimi khavai da khaleina. Ithumwui ning kachot atam tharan, apong apongwui athishurda, longnaoli ranu, church li ranu, fellowship ranu, Catholic wui kathānabing ranu, khararchan kasā hi khamataiyana. Ithumbingwuili, ithum khipākhalila kashung chaokahai, peichaokahai maleimana kaji hi rimeithuida ithum hi accept sāki kajina. Chithākhamei eina Vareshi kasā hila, Varivarali shitsangsai chilala, khuisangsai chilala, na iwuili kashung chaokahai, peichaokahai maleirang kho. Mikumo kasāda ringda leilaga eina tangda, ithum saikora hi Varivarawui khangachon darkar sāsāra. Varivarali shitsangtitlaga, chihānlaga kharing hi khamataiyana. 25 eina 26 li kathāda hāngda lei. Varivarawui chithei khangai chi, Varivarawui phong khangai chi, okathui thangkhameibingli machitheila, okathuiwui khangazanbingli, awui version li khangazanbingli zangda lei, Tangkhul Bible iwui pāliva naoshinaobingli da zangda lei. Thangkhamei, okathuiwui thangkhameibingli machitheila, naoshinao kathā khangazanbingli Varivarawui chithei khangai chi chitheimiya da hāngda khaleina da. Chi Varivarawui lukhamashan leikashina. Kala chi Varivarawui kaphaningna da hāngda khaleina. Chithākha, Varivarana chithei khangai chiva, thangkhameibingli machitheila, naoshinao kathā khangazanbing mangli chitheila. Okathuiwui shong eina yangsei jiakha, okathuili success sāmeithui chi, chungmeithuida achieve sāda khaleibing, okathuili reikasang khuirāda khaleibing hiva, thei thangkhameibing dava. Laga kathāda Varivarana awui chithei khangai chiva, mikumowui thangkhamei chungda tamkhuida khaleibingli machitheila, angangnao kathā khangazanbingli chitheimi jihaowa. Hili hāngda khalei ningrin pānava khikhala jiakha, Varivarali kaphā hiva, kala Varivarawui thangkhamei hiva, naoshinao makhaila, khararnao makhaila, okathuiwui thangkhamei eina phāki kajila maningla, Varivarali shitsangda, Varivarali hamsangda kaphā pa china samphangpaiya kajina. Varivarawui ningkachāng chi khikhala jiakha kaphā atam tharan, kachungkha tamkhuilaga, na thangmeilāk kahai atam tharan, Varivarawui ningkachāng chi nali chitheimiki kaji maningmana kajina. Kha na wuklung ningkhamong shorchaolaga, iwuili khangazan leida lei, iwuili khavāt leida lei da hamsanglaga, Varivarali shitsangda kaphā pa china Varivarawui ningkachāng chi samphangpaiya kajina. Hānglāklu jiakha, thei thangkhameibingwui hi manga eina reisangda khaleina da. Athumna kathei atam tharan khamathā shorshok shapda khaleina da. Kha Varivarāwui chitheikhangai chi kali leikhala jiakha, mikumowui thangkhamei eina maningla, ngazanlāksai chilala, makashunglāksai chilala, naoshinao thāda ringsai chilala, thangmeilāksai chilala, Varivarāli shitsangchaoda hamsang kashappa china Varivarāwui lukhamashan leikashi chitheikhangai chi samphange kajina. Chithāhaokida Vareshinaobing hi naoshinaowui thāda, ina theichaowe, iwui kathei china langkaso masāhaila, ina theichaowe da maphaninghaila, i morei kaphungana, iwui khangazan leidalei, Varivarāna ngachonmilu da khamong shoshon kaji hina Varivarāwui lukhamashan leikashi tāshungpaimei jina. Apong akha eina yangsei jiakha, thangkhameinaobing hina athumwui thangkhameili kachihān kaji hi khangachāna. Khiwuivang khala jiakha awui thangkhamei china ana kachungkha sāshaphaomo. Chieina tuiyār chila shikachin kasā sālapai. Na thangmeihaokida ning mararshap eina mapammalu kajina. Kha nawui wuklung khamong hi, nawui wuklung chi, na ngazandalei, na morei kaphungana da khamong shokhami atam tharan, Varivarāwui ngachonkhami lukhamashan leikashi chi tāshungmi papamei jina. Ningkachot atam tharan, imangna phungshapra, imangna sāshapra, i mapung phāhaira da khangning atam tharan, khamathā mashokko. Ningchotnā kahai atam tharan, mirin shimānkahai, kala kashi samphangkahai, shokda khalei saikora hi naoshinao titinaobingli mashokmada. Ithum ningkachot atam tharan, kachichā khalatta maphungla, iwuili khangazan leiphunga, kha ili ngachonmi kashap leiphunga da ningli chihānlaga kharing china pangshap ngarumsangmei. Kakhaneli, 28, 29, 30 pākhayang atam tharan, iwuili rālu, iwui kashai phunglu, iwui eina tamkhuilu da hāngda leida. Tuiyārpa hi thukmeida munyangda, munmeida machukyangana. Matthew wui 28 wui verse 19 li kakapi atam tharanla, Jishu Khristana sākhangathabingli, kala Jishu Khristali shitkasangbingli, ana ningkhami hakmeikapta khami chi khikhala jiakha, apuk apakali vālaga, iwui sākhangatha sāngasaklu jida. Iwui sākhangatha sāngasaklaga athumbingli rahikmilu jida. Thākha tuiyār hipa hi eina, iwuili rālu, iwui kashai phunglu, iwui eina tamkhuilu kaji hiya ngaruida leiwo. Varivarāli shitkasang atam tharan kahui samphangra kajimang maningla, nana Jishu Khristali shitsanghaiakha, awui ningkachāng chi khikhala jiakha, awui sākhangatha ngasālu kajina. Ana sāda khalei chi tamkhuilu kajina. Awui ningkachāng lungli ringlu kajina. Thākha ithum Vareshi kasā hiya khikhala jiakha, Varivarāli shitkasangmang maningla, ana kharing thāda kharing kaji chi Varivarāwui ningkachāngna wo. Ana kharing thāda kharing atam tharan, nawuili chingri kahai kaji chi samphangra kajina. Khiwuivang eina Jishu Khristana ot kharit kaphungabing iwuili rāngasāmkhuilu da hānghao? Khiwuivang eina chiwui atam chili tuiyār chi shichinhao? Chiwui atamli Varivarāli Vareshi kasānaobing hina khipāna mungda leikhala jiakha, Pharisee ain kathemnaobing hina mungda khalei kasāna wo. Pharisee ain kathemnaobing hina khamung atam tharan, Vareshinaobing hili Vareshi sāki jiakha, hila sālu, chila sālu da thangthangwui kharing kharak hilila, hila hila chila sāki kajina chi atam tharan, Vareshi kasāwui kachot chi, Vareshi kasāwui ringkaphā sangkapangpaliva, Vareshi kasāwui kachotpana marmei kahai. Vareshi kasā hi chotnā kahai. Vareshi kasā hi otphun hi ritnā kahai maphungrarthu chi. Khamathā sāngaisai chilala, khamashung sāngaisai chilala, Varivarāwui khamathā chi theingaisai chilala, ainwui pangshap china, hila sāra, hila sāra, chila sāra kaji atam tharan, ritnā haokida Varivarāwui khamathā kahor chi matheirarthu china. Chieina Jishu Khristana kahāng, iwuili rālu, rāngasāmkhuilu, iwui kashaiva ngavenglāka kajina. Chieina 28 wui mamang chang 27 chili hāngna. Varivarāna naomayara Jishu Khrista ili pangshap saikora misangra jina. Chithāhaokida Pharisenaobing, ain kathemnaobing hi Varivarāwui phongkhami chi makatheila? Maningmana. Pharisenaobing hila, ain kathemnaobing hila, Varivarāna athumli sāngasak khangai phongkhami chi theipapama. Khiwuivang khala jiakha, chiwui atamli ain Varivarāwui tui theimeikap kaji athum ngasāpapama. Kha Varivarāwui thangkhamei theisai chilala, athumbingli kashung chaokahai, theichaokahai chi makhaleina. Chieina Jishu Khristana kahāngna, Avā Varivarāna ili theiya, ina Avā Varivarāli katheina. Ain katheipa chiliva, Jishu Khristana Avā Varivarā khipākhala da katheipa china khamashung khangarong hi theimeikap kaji chi ana kajina. Chiwui vang eina Jishu Khristawuili rālu, rāngasāmkhuilu kajina. Vareshi kasā hiwui manga eina ithum Tangkhulnaobingwui chukmajali lākha leida leida. Varivarāli otram ngathāhai kachotki kajina. Vareshi sāhai kachotki kajina. Hi sāpaiya, chi masāpaimana, hi thāra, hi mathāmara da ain khamayonpa china chotmei ngasakda leiwo. Kha Varivarāwui tuili yanglāklu jiakha, Varivarāwuili rālaga nawui mirin chotda khalei chi ngavengkhuilu kajina da bai. Ngavengmeilu kajinawo. Varivarāli otram ngathālaga chotmeilu kaji maningnawo. Varivarāli otram ngathālaga kachot krush phunglu kaji maningnawo. Varivarāwuili rālaga nawui chotda khalei chi ngavengkhuilu kajinawo. Vareshi kasā kaji hiya chotmeilu kajipa maningla, nawui mirin krush phungda khalei chi namangna maphungkharar chi, Jishu Khristali phungrumlaga phungchon ngasaklu kajina. Tangkhul tui eina hili kashai jida lei, English tui eina yoke jida lei. Yoke kaji atam tharan ramli lui ot kasābingna theira, lui ot kasā atam semukwuili akhongli sangmida khalei chili kahāng kasāna. Old Testament li Varivarāna tuiyār hi kathāda shichin, yoke kaji kathāda phap tāngasakngai. Leviticus pākhayang atam tharan, kapikhayangli kathāda shichinda leikhala jiakha, Israelnaobing, nathumna Egyptwui rao sāsāya. Kha ara nathumwui yoke chi ina katatmihaira, ngakhaimihaira. Arava na iwuina, iwui ngasākahaina jida leida. Hili hāngda khaleipanava, aruiva nathum hi Israelnaobing rao mangasāluila, iwui mi ngasākahaina jina. Yoke shichinda khalei kakhalatpa hiva, arava nathum hi miwui maningluimana kho, iwuina kajina. Jishu Khristana iwuili rālu, iwuili rāngasāmkhuilu kajiva, moreiwui rao mangasāluialu, iwui nao ngasāhaolu, iwui rao ngasāhaolu kajina. Ithumbingna thangkhamei eina phālaga, ain kathembingna thangkhamei eina machuklaga phungkhangasak atam tharan Varivarāwui khamathā matheira ithumnawo. Chieina Jishu Khristana kahāngna, iwuili rālu, iwuili ngavengmeiya. Yoke kaji atam tharan khi, marakhali, Vareshi kasā hi, ai, Jishu Khristali shitkasang ina shapra kaji atam tharan, nawuili chingri kahai masangphalungrana. Varivarāwuili kharā kaji hiya, nawui phasāla manglāla, ningyāng tongchaoda chikatlaga hamsanglu kajina da bai. Iwuili rālaga chingri eina ngasāmkhuilu kaji hi, nawui mirin hi Varivarāli milu. Nana mirin hi Varivarāli khami atam tharan, ana chingri eina ngasāmkhui ngasakra kajina. Varivarāna ithumli poda khaleipa hiva, nawui mirin hi kaponawo. Nawui mirin kapo chi ningyāng tongchaoda ali mikasang kaji kaponawo. Ipreiva ini, ana lawui kaphaning sāra kaji atam tharan, inala iwui kaphaning sāra kaji atam tharan, chotnada. Kha ipreiva ini, ai, kachipana phāmeira khala da khamachuk atam tharan, ngavengmei jina da bai. Vareshi sāda, Vareshi sālaga chotnada phaningda leila? Vareshi sālaga chotnada phaningda leiakha, Varivarāwui kaphaningpa chi ningyāng tongchaoda mahamsangrala, iwui kaphaning sāra kaji atam tharan, kachot hi samkaphangnawo. Jishu Khristana iwui eina tamkhuilu kaji hi khili kahāng kasā? Jishu Khristana okathuili ringlaga eina tangda kaji kho, okathuili ringlaga eina tangda, Avā Varivarāwui ningkachāng chi ningyāng tongchaoda hamsangshappawo. Ala kachot kachāng samphangda, chithāsai chilala, awui kaphaning chukkhamaja ngateida leisālapai. Leisai chilala, awui kaphaningpa china mavaila, Avā Varivarāwui kaphaning china vairanu da, okathuili ringda leilaga eina tangda, ala Avā Varivarāwui kaphaning chili hamsang jina da. Ningyāng tongchaoda hāngkasang atam tharan, krush tungli thiki kaji chila Jishu Khristana mangachee jinawo. Vareshi kasā kaji hiya khikhala jiakha, kazingram leiya, meifa leiya, Varivarā leiya da shitkasang maningla, na iwui mirin hi ningyāng tongchaoda Varivarāli mikasang atam tharan, chingri kahai kaji chi samphangki kajina. Varivarāna na ili poda khalei hiya, na iwui mirin kapona. Ithumbingwui ngachai hili, Vareshi kasāwui, Phariseebingna, ain kathembingna, Jews naobingli mikahai thāda, kachot samkaphangla zangsālapai. Kha chungkhameina chikathā kachot kachāng chi samkaphang mazangsālapai. Kha city li pamhaokida, lanwui kachot ngasāsālapai. Thangthangwui kharing kharakli, kasui kharāwui kachot ngasāsālapai. Shimkhurwui kachot ngasāsālapai. Preikhar khani makachāwui kachot ngasāsālapai. Naongarābingna avā avāli makachāwui kachot ngasāsālapai. Nawui otpamli kachot ngasāsālapai. Nawui ning chotnahaokida, otphun ritnahaokida, ngaveng khamei kaphāna da, lan singpongli ngamarkahaila ngasāpai ko. Suikhangaruila ngasāpai ko. Nisha kathāla shichinkahaila ngasāpai ko. Mai, hikathā hinala nawui vang, hunkhawui vang, chingri kahai samkaphangla ngasāsālapai. Kha nisha kathā singlaga, suikhangarui thā zatlaga, lan kathāli ngahom zatlaga, chingri kahai phāzat sākha, chikathā chiva hunkhawui vang ko. Chikathāna nawui mirin peida chingri kahai masamphangngasakmana. John wui 14:27 li kapikahai atam tharan, khi hānglei jiakha, Jishu Khristana chingri kahai ana ithumli mida khalei chi, okathui khipānakhala mamirarmana jina. Hiwui tuiyārli yangsei jiakha, mikumo ithumli chingri kahai mikashap hi khipānakhala mamishapmana. Varivarana mangna mishapa kajina. Varivarawuili, kala na iwui mirinli, chingri kahai ningchāngda leiakha, kala iwui taida khalei mirin hi, ningyāng unglāk eina chingri eina ringngaida leiakha, iwui phasāla, manglāla, Varivarali ningyāng tongchaoda misanglaga, Varivara nawui kaphaningna vairanu kaji china, chingri kahai ngasāi. Varivarawuili mikasang hina khamataina khi, kala phākhameina khikhala jiakha, nawui phasāmang ngākkhami maningla, nawui manglā chila ngākmi papama. Naoshinaowuili tamkhuiki kaji khikhala jiakha, naoshinaobingli machukyangna. Ning chotlāksai chilala, ngacheelāksai chilala, ava avāli kathei atam tharan, awui makāli kapam atam tharan, chingri eina khangachee khangacham chi khuithuisailaga pivāshapda leida. Kathāda hikathā shokhao? Naopa china avāva chili kachihān leichaolaga, ningyāng tongchaoda, awui kaphaning chi mikasang atam tharan, chingri eina ngasāngasakmo. Vareshi kasā hila chithāda sāki kajina. Iwui kaphaning eina ringra, iwui thangkhamei eina ringra jiakha, chingri kahai kaji chi masamphangrarmara. Naoshinaopawui thāda, iwui mirin mikasang hi Varivarali ningyāng tongchaoda, Varivarana ngarānmira da mikasang kaji china, chingri kahai ngasāki kajina. Mikumo sāhaokida, morei kaphung sāhaokida, na iwuili khavāt khangazan leiserda lei. Mikumo ngasāda leilaga eina tangda, na iwuili khavāt khangazan leishon phalungra. Na iwuili kashung ngasakki kaji chiva, na iwuili pei ngasakki kaji chi khikhala jiakha, Varivarana nali ngarumkhami atam tharan, na iwuili kakashung kaji chi, chiwui athili rāki kajina. Mirin chingri kahai saikorana ningchānga. Shimkhur chingri kahai saikorana ningchānga. Otpamli chingri kahai saikorana ningchānga. Chingri kahai lungli lingsa jiakha, wuklung ningyāng tongchaoda Varivarali hamsangsa. Mirin khami hina chingri kahai ngasāi. John wui 14 verse 1 li hāngkahai thāda, Jishuna hānga, wuk makhanangalu, Vareli shitsangmalu, kala ilila shitsanglu kajipava, Jishulila shitsanglu jina. Ithumwui shitkasang masuitāhailākla, shitsang titda kharing atam tharan, kala ningyāng tongchaoda Varivarali mikasang atam tharan, saikorali chingri kahai kaji chi Varivarana somilākra da, aja ngathor nathum saikorali shākhi sākhangaina. Ningshira. Ojā Victor li ningshi kachungkha mida lei, Varivarawui tui eina tharchari eina shākhi sāmikahai chiwui vang. Offering box hi khamong pheili haimida lei. Lanwui seihā hi Ojā Chinaongam Phungshokna sāmiranu. Hapta hiwui alungli mishok kahai lan, ithumna khuirā kahai offering, hiwui vang ithum Vareli khayākashi eina ngasoda seihā sāsa, seihā sāsa. Tharkhamatheng kasā Akhava Varivara, na mazangla kharing, kala na mazangla ot kasā ayayava aremana da. Nana ngayur khamina, Varivarana sokhamina. Nawui eina kharāna, nawui eina samkaphangna da shānkhuilaga apong ngatei ngateida nali chikatda leiya. Sinā lupā einala, kala wuklung einala, atam einala, nawui mingli khuirākahai saikora hi nana lumashan leishimida, khuimida, nawui wungramwui vang sāpaimilu. Langmeida Varivara, lan hi singda khalei lan singawui tunglila, nawui thangmet awor chi ngarumsangmida, sinā lupā lan chili yanglaga otram khangatha maningla, kha mik eina makatheiya Proho Varivara chili yangkālaga otram ngathangasakmilu. Nawui church, nawui wungram reikakā, semkakāli ngachon kapai lan ngasāngasakmilu da seihā sāya. Chikat kahaiya mipha shimkhur saikorali Prohowui kazing wungramwui khamong chi sholaga chungkhamei mataisangasakmilu. Kala mishok kahaiya mipha kachivawui tungli kakhuiyaliva khamiyana kula mahaimeiya kajiwui ningchuk chiwui alungli leingasakmida, rārāda khalei atam zimikshowui alunglila Varivarawui vangna da chungmeida khuishok kashapa shimkhur mipha ngasāngasakmilu da saikora hiwui vang Proho Jishu Khristawui ming singlaga Avāvali khorumda seihā kasāna. Amen. Kakupvak mai ngareivak khavai sāusa. Program li sharuk khuimi kahai nathum saikorali latluida ningkashi mida lei. Zimiksho kala zatvāki kaji hapta hi kachichāwui ot apong ngatei ngateida zatluihaora. Chithāsālala ithum katongali Varewui leikashiwui alungli thummihairanu, kala awui pāng china tharudzat miserranu kaji hi hāngchiphunluishitda lei. Khangachang hiwui seihā hi ishiwui Pastor Reverend Khiaipamna sāmiranu. Seihā sāsa. Loving God, this corona period has exposed our weakness and our brokenness. Before this time, we thought that our weakness was the weakness of willpower, lack of willpower to do what is good and right. We thought that we knew what was good and right. We have knowledge. We thought like that. But now, our lack of knowledge also has been exposed. We do not know much about this disease, its danger. And so, today we stand before you exposed fully. And we come before you beseeching for your mercy. We bring nothing before you. Empty, we come before you with empty hands, with our minds empty, with our hearts open, so that you can fill us with your peace, which passeth all understanding. In your mercy, we pray that you will heal our brokenness and our sinfulness. Heal us of our weakness physically, mentally, emotionally, and spiritually. Fill us with your hope, even when we look forward and we see no light. We pray that Christ will come and stand beside us, encouraging us, strengthening, and letting us go ahead. And so today we pray for your presence, for your mercy, undeserving as we are. And when we come before you, in all our weakness, confession, we pray that you will be truly merciful to us. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet communion of the Holy Spirit rest and abide with us now and always. Amen.